zaman para tabi'in yang soleh, ketika beliau tidak mau lagi memerintah kerajaan, nak serah semua kuasa kepada siapa yang bersedia. Pernah saya cerita peristiwa itu. Bagaimana beliau membuat satu ujian kerajuan. Siapa yang berjaya untuk melepasi ujian ini, dia layak untuk mengambil alih kerajaan. Sebab raja ini telah pun tidak lagi berminat untuk memerintah kerajaan, sebab dia ingin menjadi orang ahli nabi. Sebab dia nampak, dia dah rasa ya Allah banyak masa dibuangkan begitu. Maka di ujian itu dibina sebuah kubur. Maka di dalam kawasan istananya, siapa yang berjaya untuk mendiami kubur itu 2 malam, 3 malam, dia lah layak untuk jadi raja ganti sultan. Semua masing-masing lah mengambil ujian, cobaan. Masuk calon bebas wadah, calon tak bebas wadah. Akhirnya semua gagal, semua tewas. Datang seorang gembala kami, membuat cobaan. Dia mengatakan, aku dah lama bergerak kami, dia halau kami bawa tongkat. Aku cuba, aku boleh menang, berjaya, aku dah boleh jadi sultan, letih bergerak kami. Maka dia pun buat video dengan sultan, dan dia pun masuki kubur untuk dikebumikan. Begitu juga ingin melihat bagaimana keimanan mereka. Zaman dulu ujiannya cukup tinggi, tak macam sekarang ujian dulu itu pelik-pelik. Maka malam pertama dia lepas, malam kedua lepas, malam ketiga, raja pun rasa gembira. Ini sudah ada calon untuk ganti aku. Calon-calonnya dia beri Iblis. Itulah warnanya. Itu angkat bela, akhirnya syukur pada Allah. Begitu sekali, kalau tengok pengkomen, kalau yang tengok tu pun ribuan mengumpat, habis Indonesia mengumpat. Tengok. Balik masjid semayang, ada buka TV, tengok pula. Antara Allah tidak. Tuan-tuan, kita pun tengok. Allah. Tak, saya tengok drama, tak. Tadi antara drama dia iklan sabun apa? Sabun apa? Ada shampoo. Sunset apa? Kalau saya kata kok usah sunset salah. Itu sabun itu shampoo, itu sabun segini kan. Iklan shampoo itu lebih gampang sekali. Tak pakai juta orang. Nampak dah daripada kita tonton, tengok. Kita tak nampak kalau bisa biasa masyarakat jadi biasa. Tak nampak harus berjatuh lama, sia-sia. Maka melihat tentang benar setiap hari. Kita nampak macam apa-apa. Dan kita boleh semayang. Kita dah umur, kita dah tua, lama dan kita habis binasa. Tengok mata kita benar. Baik, maka ketika itu pemuda ini telah pun berjaya melapasi ujiannya sampai malam yang keempat. Ujian gembira. Maka dikumpulkan supaya untuk ditawarkan dan dihantar kapet untuk menyambut bakal pengganti raja. Maka lepas keluar daripada kuburan yang dibuat ujian itu, berjaya melapasi, semua orang gembira. Raja sangat gembira sebab ada penggantinya. Maka diusung sampai ke depan untuk ditawarkan mahkota dibagi pada pengganti. Sultan nak lepaskan diri supaya dia boleh keluar untuk bermuslim, menjadi hamba Allah untuk beribadah, lupa kerajaan, bukan sebut kerajaan lagi. Allah Akbar. Mesir kita dah habis, tumbang bolehnya. Allah Akbar. Maka selepas sampai depan sultan nak pergi pertawaran ganti sultan. Pemuda ini yang si bergerak kami tak mau terima apa tuan bupati, tak mau terima. Pasal apa? Orang semua kena hal dapat kita yang tahu. Tentu pasal apa tuan-tuan? Kata pemuda ini, kemudian kami ampun tuanku, bupati tak mau terima jawatan sultan ini tuanku. Kenapa? Sebab Pak Ahli 3 malam tuanku bupati pulang pukul, bupati ke soal jawab dalam nanti Pak tongkat pun tak habis tuanku. Belum cerita Pak jawatan, Pak harta yang bupati makan, bupati punya kuasa, bupati punya rakyat, tak. Tongkat bupati nak jawab, ambil keamanan kantor sabun minta izin, tak keberatuannya, buat apa tongkat kalinya ke mana? Tuan-tuan, tak cerita pasal baju kita kepalai, almari kepalai tak pakai lagi, warna-warni almari kepalai tak pakai lagi, bil kita guna banyak mana, kita masak, kita buang ke mana, belum jawab lagi tuan-tuan. Allah. Kita lepak kita lama-lama buang masa, tengok TV buang masa, tidur buang masa, sembang lama buang masa, kita ketawa buang masa. Kita tak nampak yang berapa tidak hari Aisyah laku kubur. Tuan-tuan, tidak ada masa. Sesuaikan berlaku berarti Ibnu Abdul Qais saya sebut dulu. Ibnu Abdul Qais ketika beliau diminta oleh kawan untuk berhenti. Mai tuan, saya maklum awal lagi. Kalau begitu kamu peganglah matahari. Kalau matahari kamu boleh pegang, berhentikan masa waktu untuk sembang kamu sejam 2 apa sebab matahari itu bergerak di atas paksinya. Masa bergerak, umur bergerak. Aku tidak mau umur aku habis sia-sia.
bersembang duduk seperti dikatakan, hai tak boleh panggil kita. Kita jumpa nanti di hujung-hujung nanti tentang hadis kursi yang cukup mengancam. Di antaranya, andai kata binatang itu tahu dia akan mati, bila dia akan mati, dia akan kelaparan sebab dia nak makan tak lalu kerana ketakutan memikirkan kematian yang akan datang. Telah hampir tiba, seperti nangis mengikuti. Tapi kita seperti nangis makin membesar. Mau kita isi, kita punya kita tuan-tuan dunia. Sebab itu kita kena memahami, berdoa pada Allah yang saya cerita minggu lepas. Nabi Muhammad SAW berdoa kepada Allah, minta cinta Allah, minta iman, perhatian kemaisan iman, ketakutan kepada Allah. Kita akan sentiasa jaga masa waktu kita. Apa yang sembang, apa pun kita takut. Kerana kita perangkat dengan kawan kita yang ajak kita. Kita terbawa dengan watak suasana di cerita kawan kita mencelah sama, laho kita habis. Ini banyak berlaku. Kerana saya kita perangkat dengan apa itu yang pasal itu. Bila mana orang yang memahami, mata hatinya melihat, dia tak begitu berminat untuk nak bercakap lama-lama siapa yang bukan di luar tajuk. Ambil masa yang baik saya. Dan bukan cerita kita nak cerita buruk orang, minta maaf. Tuan-tuan yang berkasihan. Aku juga heran melihat orang yang mengingatkan masuk alam kubur, tapi dia masih tertawa, terbahak. Kita tengok marah-marah. Berdosa. Apa? Kami untuk menghiburkan hati orang-orang. Tujuan kami menghiburkan hati. Kita punya istilah, tapi kita punya dosa. Kita membuatkan orang gelap ketawa, kita membuatkan gelap bernaya lama. Bila gelap ketawa, hati kita keras. Hati kita keras, kita tak pernah menangis. Sebab itu tuan-tuan, sebab gelap ketawa ini mengeraskan hati. Kata Nabi ketawa Nabi macam senyum, nampak gigi sikit, tutup mulut, senyum. Kita berbeza gelap sudah nampak untuk. Sebab itu orang ini berdosa. Dalam kitab yang mahu ceritakan orang gelap ketawa di rumah ke neraka. Allah Akbar. Itu gelap kita yang agak pada katut. Jika sampai kau. Jangan terima dengan Allah. Keras hati. Kata-kata Allah, aku heran melihat orang yang meyakini akhirat, tapi dia masih bersenang-senang. Itu kita jumpa pada ayat-ayat yang akan datang. Di mana kata Allah Ta'ala, supaya manusia kamu kan diciptakan, kamu kan ditugaskan diciptakan untuk memperbanyak yang sedikit. Kerja kamu untuk kumpul harta lebih banyak, dan bukan kamu ditugaskan kamu untuk bersuka-suka, nak menghilangkan kesunyian. Itu bukan kita saja membuat kartu ayat. Kita nak bersorak-sorak, menghilangkan kesunyian. Kita pergi berkelah, kita pergi melancong. Boleh, tapi ni awal itu niat kita untuk apa? Untuk bersorak, untuk pergi bersorak, untuk pergi berkelah bersorak. Lalu kita buat amal tak berapa pahala daripada apa? Dan kita buat untuk lalu, untuk bersorakkan. Kita tak ada niat awal itu untuk iman. Maka berarti dapat apa? Dapat benda sia-sia, tak datang apa-apa. Jadi kita mesti bersorak, kita ibi berjam-jam. Betapa sebenarnya kalau lihat kepada sahabat-sahabat di antara para ini, tuan-tuan, ketika Sa'id bin Musayyab, beliau 50 tahun solat subuh dengan wuduk solat Isya. Allah, Sa'id bin Musayyab rahimahullah ta'ala, beliau solat subuh dengan wuduk solat Isya. Allah, makna kata tuan, tak tidur tuan, 50 tahun. Kita 50 tahun kita dengan TV kita. TV kita betul-betul dulu. TV tak boleh rumah syaitan. Disebut ni syaitan iblis tuan. Tunggu dulu. Lah bukan kata TV. Bawa TV, skrin besar, pasang ke dinding. Habis siapa yang beli tengok. Allah Akbar tuan-tuan. Itu benar tuan-tuan. Kita jadi ala bisa tinggal biasa. Mereka cucu, kita ala cucu lah. Buka TV kata cucu pun tengok. Kita pun tak pasal kalah dengan cucu kita. Habis tuan-tuan. Sebab itu kena jaga tuan-tuan, kena jaga. Benda ini menyebabkan kita lalai. Sebab bila jadi benda ini, kita sampai tibanya saat kematian, kita masih bergembira, kita akan menyesal. Orang yang beribadah semalam sampai rakaat tahajud pun menyesal tuan-tuan. Sebab itu kita kena lihat tentang lihat. Bagaimana dikatakan seperti mana Amir ibn Qais, seorang tabi'in, dia tak tidur malam sebab teringat tentang azab api neraka, tak tidur malam. Hurah, pasal kuat tak lima ni. Panas malam ni panas. Kipas ni ekor rosak. Kita betul. Kita tak
tak bawa kepada iman, tak nampak. Kita tak nampak sebab kita kalau kita tak punya malas sama kita, ya orang ni aku tak boleh nak mana ni. Kita kata tu, kita tak nampak langsung nak bawa masalah. Itu saya bawa semua. Kita bawa tak bawa kepada iman. Cerita pusing je tak bawa kepada Allah Taala. Tak bawa kepada Allah. Lepas tu saya bawa. Saya pernah pergi satu seminar di Ipoh. Saya macam angkat kursi balik, tapi saya sabar. Jadi iPad kat sini saya. Surah Al-Anfal tafsir mana? Ni tafsir lain. Demi masa buang khas. Demi masa. Sesungguhnya manusia itu sentiasa dalam kerugian. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Dan yang sentiasa saling berpesan-pesan kepada kesabaran dan juga kebenaran. Pertama segera kota besar. Dan pesan-pesan tentang kebenaran dan juga kesabaran. Maka orang itu dikupas juga. Tuan, kita hidup ni kena buat persiapan. Yang kita jadi menyesal sia-sia. Tuan kena beli simpanan buat pelaburan. Allah, saya punya ma'ani. Kupah dia surah Al-As di Jakarta ini sesat saudara. Jangan setuju yang bagi orang ambil dia punya share business pelaburan masuk dalam kupah saham. Karena kalau tak ada persiapan nanti sia-sia saya pergi Ipoh. Saya kata Allah. Itu saya bagi saya tazkirah. Depan itu dia bagi saya tazkirah sikit. Saya kumpul semua. Saya akum kali. Dia saya kata jangan tuan-tuan. Jangan kita jual agama dulunya. Hari ini jual agama dulunya. Nak bagi orang terima kita buat satu orang ayat kita bawa. Kita surah Al-As cerita tentang hidup sia-sia tak amat. Bukan sebab kita tak beri pelaburan, tak mampu untuk masa depan anak. Allah Akbar. Habis salah-salah juga daripada saham kan? Pelaburan. Allah Akbar. Sebab itu kita jangan tuan-tuan. Itu nilai tuan-tuan. Dan seterusnya kata Allah, aku heran melihat orang-orang yang meyakini hidup di dunia, dan meyakini hidup dunia dan segala bencana, tapi dia masih terus tentang bersamanya. Dia tahu dunia itu bencana biasa, nampak kebakaran semana-mana. Manusia, apa habis dorong kotor itu lagi? Itu, ikut sama-sama aja semuanya, tuan-tuan. Itu nilai. Tak nampak. Di saya ya Allah. Kalau kita tengok orang yang mati, bencana musibah, kita terambah menantu untuk kita ambil pengajaran kepada kita. Kukuh kita nak mari umur kita muhasabah, tambah amal ya Allah. Kurangkan kita punya kenasis yang belum kita buat, rutin kita buat benda itu, tinggal. Habis najis semayang, balik rumah. Rutin kita. Sekarang nampak rutin, lepas semayang selesai, kita kopi. Lalu ke 10 sebelah orang dah balik rumah. Itu benar itu bukan satu rutin, tak sunnah. Rasulullah SAW lihat sahabat-sahabat baginda yang berbuah-buah di depan masjid. Nabi Muhammad dari anak tidur berbuah di sini tidur. Awal ini besok nak bangun dalam kawan untuk solat tahajud. Nabi Muhammad SAW kecuali dalam usaha ada rancangan perlu kita bersolat, ada agenda tentang umat, boleh kita boleh teruskan. Tapi atas sepatu nasi lemak, masing-masing kosong, tuan-tuan, tak sunnah. Sebab bila kita hidup, kita langsung tak rujuk, tidak berasaskan, tidak berpaksikan kepada Quran dan sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu kita akan ikut macam mana tuan-tuan. Man ahya sunnah di bahasa apa hidup sunnah itu, bahwa apa yang tak ada cinta aku. Kata Rasulullah satu sahabat datang jumpa Nabi, tanya tentang mata sahabat kiamat. Nabi tanya, apa yang kamu buat persiapan? Yang kamu tanya kiamat? Aku tak tahu apa amat kursi. Kata, aku cintamu ya Rasulullah. Aku cinta Allah, aku cinta kamu. Maka kata Rasulullah SAW, anda ma'a man ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Antum ma'a man ahbabta. Tuan-tuan semuanya akan bersama dengan orang yang tuan-tuan cintai. Tuan-tuan, sebab itu kita kena rasa cinta. Sebab apa buat ini sunnah, pertahankan sunnah. Sebab itu kena ada. Kenapa buat ini, Ingat sunnah. Dia orang tak faham,